Ndabaramutse nongira ndabaha ikaze mu biganiro bica kuri Indundi TV. Reka tubandanye n'ibiganiro vyacu, ariko kandi uno munsi ndashaka tuze kuvugana cyane cyane kwiterambere irya Satubi. Hari ukuntu ariko aratwereka yuko ariko aratera intambwe ngo no muri Kenya ubu basigaye bamwemera, ariko kandi hari abandi badashaka kumva iryo terambere giwe. Bamwe bavuga ibi, abandi bakavuga ibi, ariko wowe uri kuradukurikirana nawe uraza kuronka akaryo ko kugira ico ugize uvuzeko cyane cyane kuvyerekeye Satubi ngo bimeze gute cyane cyane muri Kenya. Bivanye no kwagura isoko ry'umuziki wanje hirya nino kwisi, ndizera ko muri kazoza nzoshobora kwemera kwakira ingurane z'amabanki atandukanye amaze kuba yaranyemereye, ariko sinubahuke izi ngurane kubwuko isoko ryacu rikiri hasi, isoko ryacu ritoyasubiza. Naraye ngiranye amasezerano na Safari ku ruhande rwa Skiza. Muri ico gihe umuziki tuzowugeza aho twifuza bivanye na vision dufise, amasengesho ajane n'akazi. Ivyo vyashoboye kwandikwa na Satubi acishije ku rubuga rwiwe. Tunabibutsa yuko izo ndirimbo ziwe zagize amahigwe ari Beautiful hamwe na Utamu. Rero akaba afise ayo mahigwe, rero abari ngaho muri Kenya barashobora kumuha ayo mahigwe bivanye nuko rero wewe avuga isoko giwe mwana vyumvise, mugabo kandi nakubwiye yuko hari abandi badashaka kuvyumva kubitahura ingene wewe ariko aratera intambwe. Ni bande bashoboye kwanka ivyo wewe yanditse, ni bande batavyumva kumwe n'ivyo wewe ariko aravuga. Reka mukanya nce ndagusomera ibindi vyashoboye kwandikwa na bamwe bariko barapinga iryo terambere giwe. Nkuko rero narimejeje kubikubwira, bamwe mu bantu badatahura neza uko wewe abona yuko amabanki yoshobora kumuha izo ngurane ni Ismael Niyonkuru, musanzwe muzi yandika ku mbuga ziwe. Yagishoboye no kuba umumenyesha makuru, ubu abarizwa mu Bufaransa. Acishije ku rubuga rwiwe, wewe ntiyemera ko ayo mabanki yomwemera Satubi, nkuko wewe yarahejeje kubitwemeza yuko bishoboka, nubwo wewe atarashima cyane kubikoresha, ariko birashoboka kuko urabona yuko afise n'indirimbo ziwe neza na neza ziri ngaho muri Kenya ziriko zirahabwa amahigwe. Kubwa Ismael Niyonkuru we wavuga ati, umeona kuhusu tiketi ya ndege yamekususia, ukatumia njia zote hadi kumuimba raisi, ila wapi sasa umekimbilia kwenye mabanki wakupe ngurane. Reka mbandanye. Iyo banke izoguha ingurane wewe ni banke nyabaki? Okay, waikupe kisha utalipaje? Kwanza ushaka angahe? Ubahe ufise ingwati? Bakubuze bazofata nde? Bazofata wa wundi ndengeleke ko nawe akenye nkanje? Huna show hata za kuimba maiti hauna, na zile za kule ku Ruvumera, zile za akina Black G. Huna za zindi baririmbira abapede nibo usanga buzuye. Kenya wanakujua, mziki wako ndo Burundi kwenu haupati show. Kenya ndo utapata, kutuambia utapata na milioni kwa ringtone, ukenye nabi ndugu. Vyanse Jaserbi na DJpo yaragezeho kubera iki wewe? Amabanki areke guha ingurane ba Vishulove, muimbaji mwenye pesa wakupe wewe ibonjwa. Izoba ari banki nyabaki? Kazoza microfinance, ibanki ya mbere iri ku mupaka wa Kamenge na Kinama. Ivyo rero nivyo yagiye ashikiriza Ismael Niyonkuru, ariko kandi mwebwe muriko muradukurikirana murafise ikintu mushobora kubivuga ko. Murabona iterambere rya Satubi, mukabona niyo umuntu ngo ariko aratera imbere ngo ntihabuza ngo ibintu biza bimuzitirira, ntihabuza abantu batavyemera. Je kandi ndaguhaye akanya wowe uri kuradukurikirana, urafise ikintu ushobora kudushikiriza. Ndanakwibutsa yuko no munsi igenekereza
igenekerezo rya 18 mu gatondo yashoboye gushirako video ku rubuga rwiwe yerekana neza yuko ngo indirimbo yarabuze muko arekura album yiwe amaze kuyikora biboneka neza ari kumwe na Amiri Pro kugira ngo baherahereze iyo ndirimbo. Tunabibutsa yuko yanatubwiye yuko album yiwe vuba ngo iri mu gusohoka ariko ataratugenekereza neza ko ari ryari album izosohoka. Kuvyo bamwe bavuga ati ntiyoronka ayo mahigwe canke ivyo bandi bavuga ati ayo mahigwe arayafise, wowe uri kuradukurikirana ubivuga kwiki? Rika nizere yuko nawe uri kurabibona cyane cyane mu iterambere ry'umuntu nk'umuntu w'umustare ntibiba biyobekana. Tunabibutsa yuko bariyo nabashoboye kwanka yuko atari mu ihiganwa rya Afrima mugabo no musuko turabona ko ari hari anadusaba yuko tubandanya kumutora n'abari ngaho muri Kenya rero babandanye babikora gutyo uko biri kose ngo turindire album yiwe ngo Ishari, indirimbo yitwa Ishari. Urabona yuko neza yuko avugamo n'umukuru w'igihugu ati ivyo ukora turabibona. Ni bimwe twagiye tubabwira amakuru yacu atandukanye ariko kandi uno munsi Satubi intambwe ariko aratera muriko murazibona, intambwe ariko arashika ko cyane cyane uburundi kugira buvugwe mu makungu muriko murabibona. Wowe uri kuradukurikirana urafise ikintu na wewe ubona, urafise n'ukuntu na wewe ufise ukuntu ushaka kubivuga, akanya ni gwawe. Jewe reka ndagushimire nongera ndakwifuriza amahoro no kubandanya ushigikira abanyamuziki bacu, ubatera intege ndetse ubafasha mu buryo bwo kubakurikirana canke ubafasha mu buryo bw'amafaranga, byose rero biba bikenewe. Reka ndakwifurize rero umutekano n'amahoro, abarundi umurundi aserutse aba Burundi buserukiwe. Ciao ciao.